I opet vučeš tu tvoju mačketinu. Što ti je za budaleštinom, pobogu, brat? Neka nje. Zajedno smo izmakle svakom jadu i nevolji. Zajedno ćemo vala i ovu tvoju 8. ofanzivu. Đuro! Kanite li polaziti? Daleko je Krupa. Sve je spremno. Još samo da mi potvrdiš da ću ja dobiti nešto napismeno. Pa tamo ćeš dobiti nekakvu tapiju na kuću, na zemlju. Šta ja znam kako to tamo ide. Ostavi ti to tamo. Ali ovo ovdje, moja zemlja, njive, voćnjak. Ili ovo i dalje moje? Ma imat ćeš tamo zemlje, prisješće ti i kuću i sve. Ništa se to mene ne smatra. Ja hoću da znam je li ovo i dalje moje. Ali ko će ti uzeti ovu tvoju ruševinu i njivu tvoju pjeskušu pod brdom? Kome to treba? Ma, ni to se mene ništa ne smatra. Šta ja znam, komunizam, kolhozi, idi mi, dođi mi. Ako nemam napismeno, da li mi ti garantiraš, a? Garantiram. Da ovo i dalje ostaje moje? Garantiram, samo hajde kreći. E pa dobro. Ajde, neka ti je sreća. Dojte džedo Špirkana. Djedo Špirkana? Nisam ga vidjela oditro. Ma djeli se samo zavuko neđelju mu sad... Na groblju je, gdje bi drugo bio? U kuće sad na groblje. Hoće li doći ono Ture? Kako Ture? Pa onaj, za kravu. Nije on Ture, on je Osman Babić, moj prezimenjač i pobrati. Ona zapela tu, Ture pa Ture. Pa hoće li doći? Od Vesije. Nećemo valjda sad u banat s tim čudovištem. U to ti ne miješaj. Ako ja hoću povesti je tamo odakle sam je i dovo. Ko mi šta more? A da nije po čemu ono, taj tvoj Osman Babić? Tanko, gospod!
O da mi Boga. Stanko Veselica! Dobro, lijepi. Eto meni Boga Veselice! Još nadbrdu ja rekoh. Vamo je Klibajac. U Klibajcu Gaj. Pod Gajom kuća. U kući Jovandeka Babić. Nad glavom mu mlidarska torba puna. A ja čujem čitam kaz preko brda pa kažem evo meni Boga Veselice! Lijepi pobro moj. Idi me, a? Idi. A ste se u Šarezvi pita tvoja kobila? A joj, moće, prije spazi da je kobila, pobogu povrati me. A ja sve čekao kad ćeš ti podviknuti, eto Marka na Šarinu. Draži si ti meni miliji od samog Kraljevića Marka. Taj je. Jahuj, drvena delio. Ajde, dobri. Ti meni. Šta ti je ono? Joj! Vucite izjeli da Bog da. Šta ti misliš? Da vuci smije ovom tvom slonu išta? Međed bi, more bit, i Bože pomozi. Eto ti kad se Banat očešao našu sirotinju, koji me samo đavo gonio da sastavljam ono što nije jedno za drugo. Pripazde ti da se ta banatska gospoja ne pobalega na kuću. Pa ćemo te morati ispod njeza kolača za noge vući. Vesat ja pod kolačom. I dok sam stupio u savez s ovim čudom. Veseli naš Veselice! Dobra, moja Jelko. Ma 8 mjeseci glasa od tebe nema. Pročulo se ovdje, poginuo brigadni general Stanko Veselica. A ja uplač. Evo pitaj moju babu. Jes, Boga mi, sve mu suze niz leđa tekle. Ne reče nam, kuće je tako ušareni. Bolnica, liječili me, izliječili me. A meni se dopadoše ove državne aljne, pa ponesao. A nemaš tvoji nevoljniče. Moje prnje su na meni. Samo sam mi sakrio ispod ove unrine svile i kadife. A vidi me, ovako, ko pao, ovako. Aj, i nogu mi promijenio, vidi. Jel ona što smo pravili od direkta kad je stara izgorila od rakijskog kazana? A, onu od 100 hiva. A vidi ove savezničke, vidi kako stoji, a? Mogu od me ženiti sad povrati. Joj, vide unre i njezina koca. Joj, vide unre i njezina koca. Joj, draža mi je negrakijska boca. Joj, draža mi je negrakijska, oj, joj. Ništa meni bez mog Stanko. Joj, ovaj tvoj. Anjcu, šareni. Ali ti još samo šaren štap i amrela. Pa će reći Banaćanima da si geometar. Tu sam te čekao. Banat, ali Banat. Čuo sam ja, rđa stara, da ti ideš u Banat. I da drugi nagovaraš. Pa, lijepo. Srećan ti put. Ja dođu da se oprosti. Čekaj, i ti ćeš sa mnom. Nikud ja bez tebe. A je li prirasto ti za srce Stanko Veselice? A je li to od onda od kad si se posvadio s onim ušljivim brumnjakom, rožnikom, a? Otkud ti znaš? Sve ja znam. Ptice meni javljaju. Čuo sam ja i za onu tvoju kravu, Banaćanku. Kako s njom magičuješ. E pa, kud ćeš ti, šta s tim slanom? Čekam da naiđe Osman Babić, moj prezimenjak iz Velikog Duba. Reče da će kupiti. Pa znam ja tog Osmana Babića, to je čovjek na svom mjestu. Neće on to čudo kupiti. Praćaj ti to natrag u Banat. Ako nju povede, ja ne idem s njim. Ta vidio si. I pletaru poruši, i mrkuljicu uplaši. Đavo na njoj so gonio. On je onda obijač komandu mjesta. Nek završi u vojničkom kazanu. U kakvom kazanu, nakam njekulja? Jesi ti pri sebi? Jesam, čim ne gonim po bijelu svijetu šarena goveda. I ne napuštam pred smrt rođenu zemlju.
Dobro, kad ćeš, kad krećeš? Jel u Banat? Jutro me probudio prije pijevaca. Neće baba samo tebe čekat voz u Krugoj, a sad tu zazjala. Hoćemo li se spremat? Narod već krenuo. Ma nek ide. I vozak hoće nek me čeka, ako neće, ima još vozova. Ja s mojim pobratimom moram ljudski posjet. Daj vama sve što imaš. Nemam ništa, sve spremila za popudbinu. Raspakuj i rakiju i one dvije kokoši što si ispekla i pogaču daj. Jel mi to ne idemo? A ne znam, nije ja. Ma nemoj mi još iti na muku stajati. Daj sve. Daj sve što imaš. Rogulje polovne, jedan zubac slomljen. Sikira kreševska ispravna, treba je naoštriti. Dakle, rogulje brišem, a sikiru pišem. Inventarski broj 7. Majko, naš ćaća ima pendere noćima. Isti je ko onaj dotur što je pelcao krave. A ima isti dotur, vidi ga. Boga ne ubije, isti li je. Isti, ajoj, vide baba, ajoj, isti. Šta je? Šta te spopalo, te toliko ržeš? Brlje! Jo, ajde na kavu iz Kinder, te džozluke trbuće me zavoljati. Neka. Samo se ti smij, ždrebico, nijedna dokona. Ne oreš, ne kopaš, dobro ti je. A da nije bilo mene, moje borbe i ove moje naočara, ne bi ga ti majci vas cijeli dan izvoljevala. Bog te, tvoj onaj grmečki. Zaboravila si kako si kod svog ćaće obrada gula kruzu i vukla drva na leđima, a sad ti smetaju moji naočari. Ne smetaju meni, ali si smiješan u njima. I šta vršljaš po avliji rane zore ko vampir? Inventaršem. Aj, doladi se kava. Daj tu koljepo, daj. Politika, jeli? Skojevska politika, jeli? Ovo je kuća moja i matere ti tvoji, mi ćemo naš prah poljubiti. Ljubi kad ti kažem. Pa dobro, poljubit ću, ali krsti se neću. Da. Što ti bala ovoga? Neka svako svoju politiku vodi. Ajde, idete vi. Ako stići ću ja vas, idite sami. Smiljo! Gdje si, bogati Smiljo, bez tebe mi prave pjesme nema. Mora li ovaj moj zavežljaj u ta tvoja kola? Moreš to da ne mere. Baba Đuko, strpaj ovaj zavežljaj u kola. A vi djeco, sjedajte na kola, polica ćete do večeri. Oj, grmeću goro ponosita.
Babi Benkačo, šta smo se dogovorili? Ma ja samo velim da ljudi odoše u Krupu. Misliš li ti da kreneš jedared ili ne misliš? Kako da krenem kad ne mogu kuću da sredim? Ma šta sređuješ, vuci te izjeli. Prediraš tu te zarđale lopate, srpove i ćuskije. Cicijašiš tu i čuvaš svako zrnce ko sirota cura onu svoju muku. Da ne misliš valjda da poneseš sve to sa sobom u ono silno bogatstvo? To je nešto drugo. Bedevio. Ja to inventarišem. Hoću da bude sve po spisku i u svome redu. Sa katančinom i zakovano. Moja je to kuća i neka čeka. Zlu ne trebalo. Zlu ne trebalo? Ma ne kaniš li se ti to vratit? A? Mora čovjek na sve mislit. Mora meni botanika dozlogrt, a mora se i politika izokrenut. E da. Pa gdje ćeš onda bolan nek natrag u očevinu? Mislim, ako se baš to zanuždi, ako dođe muka dolka. E da znaš, Pepo, kazat ću drugovima. Pa ćete na konferenciji operušat ko pjevca, kuti zaošija. I da znaš, ja, kad se jedared odavle pokrenem, niko mene natrag vratit neće. Neće i ne dam. To zbog onog djeteta, meni kako budne. A ti moraš i opet na bunkere u Tipustari preko 1000 zelengora. Ode, ženo, sjaši mi s vrata, šta si pomanitala. Kad tako počneš, ne bi s tobom u kraj stao li čitav opštinski odbor i to onaj od plenarnog sastanka, Bože me prosti. Nego, ajde da tovarimo. Da krećemo već jednom. Vrani se. Nemam ništa. Sve ste pojeli i popili. Daj vama tog čubana. Ne dam ja mog čubana. Ko će mene staru budit u tom banatu? Kakvom to banatu? Jes ti čula za banat? A ti znaš o banatu? A, ode svijet. Otpjevaše cure. Nek pjevaju i nek idu. Da meni ne ide moj pobratim i ja bi se ovako stari budala zaputio. Kako li si samo lijepo rekao ono, Stankino moj, razgovore moji. Zato li sam te hranila i čuvala, štenac mi jedan, da me sada mane mi nalaziš i da me brukaš. Baš lijepo, dobri moj pobratime. I još veliš, sva opora podrta i nastriješena. Nakostriješena. Nakostriješena. Pa me u samo lice gleda i grdi. Torboljo, dodijela ti kuruza, ideš da se uvališ u banatsko korito. Evo, nek me grdi i zaslužio sam. A koga to grdi i ruži? Bosna. A? Bosna ga grdi. Ova naša čemjerna. Zato što je ostavlja. Baba, ti baš nećeš da zakolješ pjevca, a? Boga mi neću. Prije bi tebe zaklala. Povratine. Diš se. Ne da baba oruza. Hajdemo. Ma kuda? U banat. Ima ti tamo orozovaj kokošija volikački. Ama ko da ide u banat? Ja. Brigadni general Stanko Veselica. Bez plate, penzije i posilno. Bez kuće i kućišta. S nogom drvenom i kobilom šarenom. Proleter od glave do pete. A za koga je banat?
ako nije za me. I ti ćeš sa mnom, ajmo. Ma čekaj, ono prije što si govorio na kostriježe na Bosna, torbo, jedan, rasplaka me ko nikomu. Pa to smo se mi opraštali od rodnog kraja. Pa sve smo, vidiš, ovdje pojeli popel. Nema mi što više čekati. Ajmo! Ajmo, pobrati me. Greben, ovako pobrati. A jel, čače, ima li potoka u Beogradu? Čega? Potoka. Što? Da ponesim udicu i ovu sviranu. Ponesi svire ako moreš. I svirale, i udice, i ptičja gnijezda, i mačke skitnice, i plotove za preskakanje. Sve ako hoćeš. Ja te dobro pitam, a ti se sprdaš. Podaj čači, nek ti to ubaci u spisak, inventar. Ti, Lajavico, i bedevio laneš li još jednu, glave na tebi nema, znaš. Pa onda idi s kim hoćeš tamo u Banat, svojom materom ili s Jokom Jovandekinom. Jedna od ovijek goropadnih jezičara, starinom iz Like. Ložio bi se taj na vatri pa da je 3 put i sađen. Boga mu, zaboravio sam transparent. Pičune! Pičune! Baba Đuko, gdje su vam ti vaši stođavo? Pičune! Lenja! Ajde ovamo! Brzo! Ajde! Brzo sam jesam je tiljavi sve mu ljubi! Trk do moje kuće. Tražite od moje tetke, ostao mi onaj transparent naslonjen na zid. Natrag sad do tvoje kuće. A šta ti je to? A daska, brate, daska. Izvadio sam je starog ormana. Na njoj je napisano, idu krajišnici veseli ratnici. Ajde, trk. Ala mu je parola. Se same babi isto čekanje. Pošli se podignula raja, podigo je šoša. Išao Laja, ej, Bobro, nemoj to na moju koblu tovari na svoju gospođu Banaćanku. Ona mogla i kuću ponijeti. Nije sam lud da vodim ovu gospođu sa sobom, dobit ću ja pare za nju. Od koga, čovječe? Da nisi vidio da sve ode živo? Gospodina babića, iz Velikog Duba reče da će kupiti, samo ti idi požuri. Šta ću ja, crna i kukav? Pa s njim, to je moj jedini pravi prijatelj, možeš vala i leći s njim. A Eli, što to ne reče prije 20 godina? Ej, moj, Bobro moj. Ej, ti to zbiljno hoćeš u Veliki Dub, Osmanu Babiću, a? Ajde, gospoja, guci te iđeli, međadi rastrgli, slonovi utabali, i koliko mi samo muke i nevolje zadade. Ajde. Čekajte me na Krutskoj stanici! Stići ću ja, ne dajte da voz krene bez mene! Bože moj. Vavijek je bio antiprotivan cijelom krštenom svijetu. Šta ću ja jadna ako on ne dođe? Ne boj se, Jeko. Idemo mi, idemo.
Sve će biti kako Bog i naša partija zapovjedaju. Hoćeš da budeš malo kod obađu? Hoćeš se ti vratiti? Hoću, sinac. Hodi, Stojan, pomozi mi. Evo nas preživjeli. Opet se iskupljamo. Kako je, Krupljani? Zdravo, zdravo. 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 Ma, sjećaš li se, Gloginjaru, kako smo se tamo gore poslije mraznog jutra ogrijali sunce, a? Zdravo. Zdravo, ja se, Boga mi sjećam kako sam baš tamo gore vato propsnu maglu potkiva neprijateljskim rafalima. Bježao Boga. Pepo, a? Šta je s tobom? O, ja nešto gledam one krošnje trešanja, pa mi sve dođe da zaplačem. Što bolam te? A mora biti da odozgo posmatrao nailazili neprijateljska kolona.
A ugledao neke jake ženske noge pa još krive. Zbog toga. Onda zasigurno zbog trešanja, moj Pepo. Ma nije ni zbog trešanja. Ajde, odvali već jednom. Ma to se nekad tako penjalo u djetinjstvu. A lijepo je bilo posjeriti na granama drveta, jel? Kud ti ode, Pepo? Ja. Šta je to s tobom danas, Pepo, a? To da su ti sve lađe potonule. A nisam te navikao takvo gledat. I nisam ni ja, druže, komesare, nego me uvatila naka tužca. Pa sam ne znam ni gdje sam, ni šta sam, ni šta je oko mene. Ratni metež, moj Pepo. Usadio se on u svačiju dušu. Logor je on danas i na ovoj stanici ovdje. Iako su još posljednje puške umukle proljetos. Ja ti velim, tuđa kuća, tuđi svijet. Išlo se i dalje u Ameriku preko mora. A Banat je naša zemlja, može svaki čas da trkneš nazad. Smučio mi se onaj Banjac i njegova politika. Ligača nema, kliče li kliče? Ma, nužda, brate, čovjeku, pa zato i kliče. Ne bude li obnove i tog novog života. Do zime će čakčine progledati, a starka sinut po mjesec. A šta mu to dođe? Šta radi onaj čovjek, a? Broji točkove. Hej! A ja. Hoće krajišnici ponekad da ukradu i točak. Pa ti to ne znaš. A? Na svakoj stanici prebrojavaju kad voze ovake. Ili ti to gledaš u onog željezničara ili u Pepu? Ostati Pepo, boj. Boga mi voz samo što nije krenuo. Otkud ti znaš, Tevandiću, kad ćemo krenut? Kako da ne znam kad jedno komandant se opraštao, druže. Želo Božja, otpravnik samo što nije digao onu crvenu lopatu. Ode voz i osta ti bez muža. Ubio ga Bog, da ga ubio zavrnutog, šta on sad ima s tim kolonistima, svuđe svoj nos zabadao. Gdje ćeš to ti, Milanče? Našao sam ja nešto bolje u drugom vagonu. Cura i po. Švalerčino jedno. Bog te spržio, Pepo, kako se ovaj penđer otvara, jel?
Daj prijatelju, makni tu vatru od vaguna. Ma jok čovječe, ne gori. Pa ne smije da gori kraj vaguna. Ne smije ni na šliperima, hajde, makni je. Čuj, Boga ti, ne smije, ha? Ti to fašistički. Puška te vozila ubila da te ne ubije, polazi. Ne smije ovo, ne smije ono, ne možemo fašizma. Svi su mi jednaki. Ma jednaki jesmo, ali vatra se ne smije ložiti ispod vozova. E vidiš, ja baš naučio da je ložim ispod vozova. Dok si ti ustačke vozove, Boga mi je vozao, ja sam te minama skido z lajza. Baš ti. Ja, djetiću Stanko, Veselica iz Glibajca. Ti je skida. Ma, nisi ti. Šta je? A gdje si ti bio 41. Kad se ne Trinko skako? Kad si bio? Hajde, spraj se na prik, hao! Nemoj ti, druže, molim vas. Nemoj. Gdje je on? Čakaj, kastari. Nemoj ga. Nemoj ga, vidi. Šta nemoj, šta tu? Ja ću ga. Moj. Šta je to unutra? Ma sirotinja, djetliću, šta će drugo biti? Sirotinja parža. Parže? Ne krže. To koga briga? Ne treba se danas ničem čut. Pazi ti njega. Slušaj, odmah da si te odvezao tamo, s ostalom marom, u poseban vagon. Neću ga majeći, dok je nas i naše narodne vlasti. Ona nas u Banat šalje i mi samo s njome razgovaramo. Ama čovječe, kakva je naredba? Aj, hvala, ne poštim ja te tvoje naredbe. Nisi Veselica jučer rodio, hej, ujedili su njega te bube, hej. Slušaj, stari, utubi već jedan put u glavu, pa ovo je danas država. Pa ne možeš to više kako ti hoćeš. Ne daj Stanko! O, to već ja vadi miliciju. Uzet ću ti za državu, ne daj! Vide, država tek nastala, a već počela da čovjek uzeo malu jaši za vrat. Ako je sad pustimo, nikad ta više sješti neće. Daj oružje. Mojte, bogat. Da ne vidiš bolan da ja ovog nesrećnog željezničara nakastice zazijala. Da ga što dulje zadržimo poslu, ne bi ovaj voz to kasnije krenuo. Nema nam obratima. A gdje ćeš u Banat bez glavnog agitatora? Ja ćemo među vandeke. Je. Ajde ti kod Uzelčevi u vagon. Tamo ćemo mi. A ja odno da svadim ovu marvu gdje je naređeno. Da nemamo posla poslije smije. Jeko, baš se nasmijasmo. Gdje stiš, rane moj?
Odo, vraži u mater. Odo. Mi ćemo u ovim vagonima i zimu dočekati. Zbilja kog vraga još čekamo. Čekamo Jovandeku Babića. Neće nas Bana primiti bez njega. Djevča, miješajte pod spavati, ne miješajte se u ljudske razgovore. I Eko baš pretjela. Već od kad smo došli na stanicu, ni pomakla se nije nisu. Što ne uđe bar pod krov, a? A dobro je meni i ođe. A oko tog velikog duga, ima li još bandi, a? Nema te bande koja bi mogla dolakati mome pobratimu. Pa nijesi li ga čekali i dočekali i prije iza svih ofanziva, a? Jesam, Boga mi. A sve ovako uz vatru dok ga ne dočekam. A da pođem ja predanj. Jel daleko to selo? Ja ću ga potražiti, samo ako skitera ne stigne noćas. Od noći jesu za takva putnika. Našao on u velikom dubu nekakvu hanuku, a možda i dvije. Jesam ja rekao djecu na spavanje, a? Brište bali ispod nosa. Klupce! Fort! Schnell! Lecken! Abtreten! Isto su ti dobre stare autičke komande, ja ti podigneš šapki, svi slušaju. Boginjaru, brate i komšio, ajde i raspitaj se kad kreće ovaj voz, tebe moraju slušati. Ti si tu. Ti ne spavaš? Spavam. Ajde sad. A i ti, Snajka, ne spavaš. Željela je tvoj Bančina. Gdje je? Pjeva. Hvala, nek se ispjeva. Bolje i to nego da kuka. A Gloginjar? Šta Gloginjar? Pa naš Gloginjar. Ne. Dobro, šta sam ja tu i ko sam ja tu? A naš Gloginjar sjedi u furgonu, šuti i puši. A tamo na svoje rođene uši sluša kako su letili vozovi s Bajza, a gdje to ide. Tebe još uvijek muči ratovanje Stanka Veselice. Pa ne muči mene on, znam ja vrlo dobro ko je Veseli Veselica. Ali opet, eto... Šta opet? Gledam ja malo prije, ne spavam, gledam, ne učiš, nego razmišljaš nešto. Razmišljam, komesaru, razmišljam, a zašto bi drugo služila ova moja benasta glava na ramenima, nego da razmišljam. O čemu razmišljam? Pa eto, rećemo, na priliku, kada bi uzeo jednu konjsku zobnicu i natrpao je pun satu ordenja. I kad bi krenuo od jedne do druge grupe pričalica, a morao je pregrstima dijeliti odlikovanja i to naročito na za hrabrost. A šta, pričam se o tome. Ujs! Nego, jesi li skoro sreo nekog takvog Megdanđiju? Pa ne moreš, od njih ostao živ. Uvati me tako neki dan, jedan na terazijama burazer, kad smo išli za Bosnu. Ja. Ko bio taj burazer, kad se vodila ona bitka oko Sasve. Ja. I sad našao meni da soli pamet na terazija. Kaže on meni, priskočim ti ja u onu jednu bašću. Kad u bašći, ko jedan zidić, kod opasa. Kad iza zida da izvineš Ustaša. Nema ti ja pušku, kok, posrećela, ko zeca. Jedna ti majkama nisam pušku repetirao, kad drugi. I ti i njega kok, pomogne mu ja. Uprav tako, vidi se da me poznaješ. Ama, poznajem te, mrđe sam u sebi, poznajem te, bolje bilo te ne poznajem. Kako si to rekao, mrđam? Mrđe sam, brate, sujem, a šta bi drugo? Ama znam ja tog burazera kad smo sa iste te sasine
zajedno bježali, ama ni avion nas ne bi stigao. Nije to smiješno, komesaru. A nije smiješno, ja i ne kažem da je smiješno. I to mi se ne smijem, nego drago mi, brate, što smo našli o čemu ćemo divanit do zore. Evo, imam i rakiju. Ama zaošija se tako poneki, pa se ne da zaustaviti. Ama tio bi čitavu diviziju da slisti. A na sreću prekine ga drugi ofanzivac, pa i on navali na diviziju, a meni dođe komesaru kad ono glave najviše lete da podviknem, ama dosta rođo, brate slatki, neka nešto ostane iza nas. Da i mi bar malo sablje okrvali. Ajde, živije. Živije. Pošto ti je dobra odapet od Bursačevi. A ja pročuo se glas, kaže, došao komesar u selo, a ja ne stigu da provjerim. Ma, Boga ti. A bio si kod mama Marije. Kako je Marija? Dobro. Čeka Niđu. A u kući sve po starom. Onako sve čisto, uredno. Čeka da se vrati sin domaćin. Ona još uvijek misli da je on negdje živ. A šta ćeš, moj komesaru, materko mater? Nije mu vidjela smrti, pa kako onda da povjeruje da je njen Niđo mrtav? A onakva momčina. Znaš ono, na Kupresu kad sam ja bio ranjen. On je mene na leđima na vrh brda iznio. Zahvaljujući tome ostao sam živ. A što misliš, komesaru, šta bi rekao Niđu na ove naše raspričane megdanđije? Šta? A isto što i Gloginjar. Gloginjar? Ja. Ajde, on samo šuti. Bilo da se neko pred njim fali ili da ga neko nešto pita o ratu i u naštvu, on samo šuti, ama ne mereš mu ni kliještima iščupati riječ. A i opet, mirna savjest kada ne traži ni barjaka, ni galame. Ja ovu kompoziciju ne vozim. Eno ti lokomotive, penji se, šta radiš, šta daš? Ajde, rođo, sve mu ljubim, ma ne budi na kraj srca, sad zbog jedne benaste starčine. Ma kakve benaste starčine? Zbog tebe, zbog tebe. Zbog mene? O meni govorim, staro, pa ne mere pojitati. Još ja njemu govorim, ostane u kasniću, neće onaj drug od lokomotive čekati. Beli, tako je okasnio. Okasnio, ja šta, možda i nijesam ukasnio. Nisi zakasnio. Ali ja neću da vozim takav teret, razumeš ti? Neću! Šta si dovuko to? Marvu, čovječe, koji sam svijet. I ovo je za tebe Marva. Marva, ja šta je? Imao sam ti ja jednu kravu, šarulja, banača, bolan ko ona tvoja lokomotiva. Ako velim da ne vučem tog slona sa sobom, ja se bio pogodio s ovim ovdje Osmano, da on to bravče kupi od mene. Ma jest, vraga, cijelu smo se noć pogađali, cijenkali, nema ti u mog Osmana ni dinara. Ma nema se, bolan, baš se nema. Od ovog rata ogolio i uvosio vas Dunjalu, pa se nema. Ja, vala. I prezoru se mi pogodimo da on u meni za to bravče da čele. Ma to se mene ne tiče. Raspričao sam tu meni o govedima. Ma povedje, hoćeš čitav dželet goveda, ali pčele, to u kompoziciju ne može. Ne dam! Druže, ti kako znaš, ja ovo voziti neću. Još mi pčele proglasiše za Marvu. Pa spada li čelo Marvinče, a? Spada u muvu, samo što ujeba. Doklen si ti, lijepi moj? Mala, pazi što radi. Druže. Kolonista može sa sobom da ponesi nešto u stoke. Nemojte da... Stoke? Ali to su pčele! Čele! Lijepe i nasrede, ne ima da Osman ništa da mi da pride za onu šarlju, pa rekao, aj nek to budu čele. Ma stoka je to, bolan, stoka, šta će drugo biti? Ma otko je stoka, ajde ubati, ako je stoka. Muva je to, muva. Muva, brate, ali pitoma. Aj, opet muva. Ajvar,
Eto, šta veliš ti, Vace? Ja, hvala. Čim on insanu neki šićar čini i kad ga čovjek oko kuće drži, onda je hajvan. A ofendiraš ti tog hajvana kad da ne veraš čapom u šta lučirat? Jel hajvan, jel nije, ja ga dadoh mom povratimu po nekom je nabričan. Budalašti. Šta ćeš, dijete? Budalas narod, dok on čele za sobom vuče, vidiš ga da nije pri zdravoj pameti. Pa da vidim kako ćete sad stići u taj vaš banak. Ja odoh u Božju mater. Ajde, Osmane, utovaruj. Utovaruj. Pa ne more to pobro. Kako S nama ne? pod istim Kako krovom. ne more? Branili te jer smo od vlasti napast. Ma čekaj. Ali kad je vlastna koža u pitanju, ljudi ne more. Ne more, tako. Ajmo, Osmane, u onaj vagon do lokomotive. Tamo sam vidio svijet je alate i plugove sklonio. Ajmo, Osmane. Šta je Osmane? Ma je li ovo let otvoreno? Je. Joj, svemo do neba, pomagaj! Pomagaj, gidaj! Joj, mene se joj! Ode se mi tele! I opet vučeš tu tvoju mačketinu. Što ti je za budaleštinom, pobogu, brat? Neka nje. Zajedno smo izmakle svakom jadu i nevolji. Zajedno ćemo vala i ovu tvoju 8. ofanzivu. Đuro! Kanite li polaziti? Daleko je Krupa. Sve je spremno. Još samo da mi potvrdiš da ću ja dobiti nešto napismeno. Tamo ćeš dobiti nekakvu tapiju na kuću, na zemlju. Šta ja znam kako to tamo ide. Ostavi ti to tamo. Ali ovo ovdje, moja zemlja, njive, voćnjak. Ili ovo i dalje moje? Ma imat ćeš tamo zemlje, prisješće ti i kuću i sve. Ništa se to mene ne smatra, ja hoću da znam je li ovo i dalje moje. Ali ko će ti uzeti ovu tvoju ruševinu i njivu tvoju pjeskušu pod brdom? Kome to treba? Ma, ni to se mene ništa ne smatra. Šta ja znam, komunizam, kolhozi, idi mi, dođi mi. Ako nemam napismeno, da li mi ti garantiraš, a? Garantiram. Da ovo i dalje ostaje moje. Garantiram, samo hajde kreći. E pa dobro. Ajde, neka ti je sreća. Dojte džedo Špirkana. Djedo Špirkana! Nisam ga vidjela jutros. Ma djeli se samo zavuko neđelju mu sad. Na groblju je, gdje bi drugo bio? U kuće, sad na groblje. Kuća. U kući Jovandeka Babić. Nad glavom mu mlidarska torba puna. A ja čujem čitan kaz preko brda pa kažem, evo meni moga veselice. Lijepi pobro moj, idi me, a? Ala ste se u Šaredvi pita tvoja kobila. Ma joj, ma če, prije spazi da je kobila, pobogu pobrati me. A ja sve čekao kad ćeš ti podviknuti, eto Marka na Šarinu. Draži si ti meni miliji od samog kraljevića Marka. Kaj je? Jahuj drvena delio. Ajde, dobri. Ti meni. Šta ti je ono? Joj! Vucite izjeli da Bog. Šta ti misliš? Da vuci smi ovom tvom slonu išta? Međed bi, mora bit
I Bože pomozi. Eto ti kad se Banat očešao našu sirotinju, koji me samo đavo gonio da sastavljam ono što nije jedno za drugo. Pripazde ti da se ta banatska gospoja ne pobalega na kuću. Pa ćemo te morati ispod njeza kolača za noge vući. Već sam ja pod kolačom. I dok sam stupio u savez s ovim čudom. Veseli naš veselice! Dobra, moja Jelko. Ma 8 mjeseci glasa od tebe nema. Pročulo se ovdje, poginuo brigadni general Stanko Veselica. A ja uplač. Evo pitaj moj babu. Jes, Boga mi, sve mu suze niz leđa tekle. Ne reče nam, kuće je tako ušareni. Bolnica, liječili me, izliječili me. A meni se dopadoše ove državne ajne, pa ponesao. A nemaš tvoji nevoljniče. Moje prnje su na meni. Samo sam mi sakrio ispod ove unrine svile i kadife. A vidi me, ovako, ko pau, ovako. I nogu mi promijenio, vidi. Jel ona što smo pravili od direkta kad je stara izgorila od rakijskog kazana? Onu od 100 hiva. A vidi ove savezničke, vidi kako stoji, a? Mogu me ženiti sad povrati. Joj, vide unre i njezina koca. Joj, vide unre i njezina koca. Joj, draža mi je negrakijska boca. Joj, draža mi je negrakijska, oj, joj. Ništa meni bez mog stampine. Joj, ovaj tvoj. Anjcu, šareni. Ali ti još samo šaren štap i amrela. Pa će reći Banaćanima da si geometar. Tu sam te čekao. Banat, ali Banat. Čuo sam ja, rđa stara, da ti ideš u Banat. I da drugi nagovaraš. Pa, lijepo. Srećan ti put. Ja dođu da se oprosti. Čekaj, i ti ćeš sa mnom.
Hoće li doći ono Ture? Kako Ture? Pa onaj za kravu. Je on Ture, on je Osman Babić, moj prezimenjač i pobrati. A ona zapela tu, Ture pa Ture. Pa hoće li doći od Vesije? Nećemo valjda sad u banat s tim čudovištem. U to ti ne miješaj. Ako ja hoću povesti je tamo odakle sam je i dovol. Ko mi šta more? A da nije po čemu ono, taj tvoj Osman Babić? Tanko, gospoda mi Boga! Tanko, veselica! Dobro, lijepi! Eto, meni Boga, veselice! Još nadbrdu ja rekoh, vamo je Glibajac. U Glibajcu Gaj. Pod Gajom... Malo, malo veće, bolje se okreće. Druže, ti to vidi, zakunemo. Druže, Sačeviću! Sačeviću, joj Sačeviću, ti narodni sine, je samo ne ostavljaj, joj, ne ostavljaj Bosne i Krajine. Te ruža je jedna od ovijek goropadnih jezičara, starinom iz Like. Ložio bi se taj na vatri pa da je 3 put i sađen. Boga mu, zaboravio sam transparent. Pičune! Mićune! Baba Žuko, gdje su vam ti vaši stođavo? Mićune! Nenja! Ajde ovamo! Brzo! Ajde! Brzo sam jesam je tiljavi svemu ljubi! Trk do moje kuće. Tražite od moje tetke, ostao mi onaj transparent naslonjen na zid. Natrag sad do tvoje kuće. A šta ti je to? A daska, brate, daska. Izvadio sam je starog ormana. Na njoj je napisano, idu krajišnici veseli ratnici. Ajde, trk. Ala mu je parola. Se same babi ista čekanje. Svi se podignula raja, podignula raja, podigo je šoša i šolaja. Ej, Bobro, nemoj to na moju koblu tovar, tovari na svoju gospođu Banaćanku. Ona bi mogla i kuću ponijeti. Nije sam lud da vodim ovu gospođu sa sobom, dobit ću ja pare za nju. Od koga, čovječe? Da nisi vidio da sve ode živo. Od Osmana Babića, iz Velikog Duba, reče da će kupiti. Samo ti idi požuri. Šta ću ja, crna i kukav? Pa s njim, to je moj jedini pravi prijatelj, možeš vala i leći s njim. A Eli, što to ne reče prije 20 godina? Ej, moj, Bobro moj. Ej, ti to zbilje hoćeš u Veliki Dub Osmanu Babiću, a? Ajde, gospoja, guti te idjeli, međadi rastrgli, slonovi utabali, i koliko mi samo muke i nevolje zadade. Ajde. Čekajte me na Krutskoj stanici! Stići ću ja, ne dajte da voz krene bez mene! Bože moj. Vavijek je bio antiprotivan cijelom krštenom svijetu. Šta ću ja jadna ako on ne dođe? Ne boj se, Jeko. Idemo mi, idemo. Sve će biti kako Bog i naša partija zapovjedaju.
Lijepi pobro moj, idi me, a? A ste se u Šarenovi pita tvoja kobila? A joj, moće, prije spazi da je kobila, pobogu pobratime. A ja sve čekao kad ćeš ti podviknuti, eto Marka na Šarinu. Draži si ti meni miliji od samog Kraljevića Marka. Taj je. Jahuj, drvana, delio. Ajde, dobri. Ti meni. Šta ti je ono? Joj! Vuci te izjeli za Bog tako. Šta ti misliš? Da Vuci smije ovom tvom slonu išta? Međed bi, mora bit, i Bože pomozi. Eto ti kad se Banat očešao našu sirotinju, koji me samo đavo gonio da sastavljam ono što nije jedno za drugo. Pripazde ti da se ta banatska gospoja ne pobalega na kuću. Pa ćemo te morati ispod njeza kolača za noge vući. Već sam ja pod kolačom. I dok sam stupio u savez s ovim čudom. Veseli naš veselice! Dobra, moja Jelko. Ma 8 mjeseci glasa od tebe nema. Pročulo se ovdje, poginuo brigadni general Stanko Veselica. A ja uplač. Evo pitaj moj babu. Jes, Boga mi, sve mu suze niz leđa tekle. Ne reče nam, kuće je tako ušareni. Bolnica, liječili me, izliječili me. A meni se dopadoše ove državne ajne, pa ponesao. A nemaš tvoji nevoljniče. Moje prnje su na meni. Samo sam mi sakrio ispod ove unrine svile i kadife. A vidi me, ovako, ko pao ovako. A i nogu mi promijenio, vidi. Jel ona što smo pravili od direkta kad je stara izgorila od rakijskog kazana? A onu od 100 hiva. A vidi ove savezničke, vidi kako stoji, a? Mogu me ženiti sad povrati. Joj, vide unre i njezina koca. Joj, vide unre i njezina koca. Joj, draža mi je negrakijska boca. Joj, draža mi je negrakijska, oj, joj. Ništa meni bez mog Stankine. Joj, ovaj tvoj. Anjcu, šareni. Ali ti još samo šaren štap i amrela. Pa će reći Banaćanima da si geometar. Tu sam te čekao. Banat, ali Banat. Čuo sam ja, rđe stara, da ti ideš u Banat. I da drugi nagovaraš. Pa, lijepo. Srećan ti put. Ja dođu da se oprosti. Čekaj, i ti ćeš sa mnom. Nikud ja bez tebe. A jeli, prirasto ti za srce Stanko Veselice. A je li to od onda, od kad si se posvadio s onim ušljivim brumnjakom, rožnikom, a? Otkud ti znaš? Sve ja znam. Ptice meni javljaju. Čuo sam ja i za onu tvoju kravu, Banaćanku. Kako s njom magičuješ. E pa, kud ćeš ti, šta s tim slanom? Čekam da naiđe Osman Babić, moj prezimenjak iz Velikog Duba. Reče da će kupiti. Pa znam ja tog Osmana Babića, to čovjek na svom mjestu. Neće on to čudo kupiti. Vraćaj ti to natrag u Banat. Ako nju povede, ja ne idem s njim. Ta vidio si. I pletaru poruši, i mrkuljicu uplaši. Đavo na njoj su gonio. On je onda obijač komandu mjesta. Nek završi u vojničkom kazanu. U kakvom kazanu, nakam njekulja? Jesi ti pri sebi? Jesam, čim ne gonim po bijelu svijetu šarena goveda. I ne napuštam pred smrt rođenu zemlju. Dobro, kad ćeš, kad krećeš? Jel u Banat? Jutros me probudio prije pijevaca. Neće baba samo tebe čekat voz u Krupoj, a sad tu zazjala. Hoćemo li se spremat? Narod već krenuo. Ma nek ide. I vozak hoće, nek me čeka, ako neće, ima još vozova. Ja s mojim pobrativom moram ljudski posjet. Daj vamo sve što imaš. Nemam ništa, sve spremila za popudbinu. Raspakuj i rakiju i one dvije kokoši što si ispekla i pogaču, daj. Jel mi to ne idemo?
Ne znam, ni ja. Ma nemoj mi još i ti na muku stajati. Daj sve. Daj sve što imaš. Rogulje polovne, jedan zubac slomljen. Sikira kreševska ispravna, treba je naoštriti. I opet vučeš tu tvoju mačketinu. Što ti je za budaleštinom, pobogu, brat? Neka nje. Zajedno smo izmakle svakom jadu i nevolji. Zajedno ćemo vala i ovu tvoju 8. ofanzivu. Đuro! Kanite li polaziti? Daleko je Krupa. Sve je spremno. Još samo da mi potvrdiš da ću ja dobiti nešto napismeno. Pa tamo ćeš dobiti nekakvu tapiju na kuću, na zemlju. Šta ja znam kako to tamo ide. Ostavi ti to tamo. Ali ovo ovdje, moja zemlja, njive, voćnjak. Ili ovo i dalje moje? Ma imat ćeš tamo zemlje, prisješće ti i kuću i sve. Ništa se to mene ne smatra. Ja hoću da znam je li ovo i dalje moje. Ali ko će ti uzeti ovu tvoju ruševinu i njivu, tvoju pjeskušu pod brdom? Kome to treba? Ma, ni to se mene ništa ne smatra. Šta ja znam, komunizam, kolhozi, idi mi, dođi mi. Ako nemam napismeno, da li mi ti garantiraš, a? Garantiram. Da ovo i dalje ostaje moje? Garantiram, samo hajde kreći. E pa dobro. Ajde, neka ti je sreća. Dojte džedo Špirkana. Djedo Špirkana! Nisam ga vidjela jutros. Ma djeli se samo zavuko nedjelju mu sad. Na groblju je, gdje bi drugo bio? U kuće sad na groblje. Oh
Hoće li doći ono Ture? Kako Ture? Pa onaj za kravu. Je on Ture, on je Osman Babić, moj prezimenjač i pobrati. A ona zapela tu, Ture pa Ture. Pa hoće li doći od Vesije? Nećemo valjda sad u banat s tim čudovištem. U to ti ne miješaj. Ako ja hoću povesti je tamo odakle sam je i dovo. Ko mi šta more? A da nije po čemu ono, taj tvoj Osman Babić? Tanko, gospoda mi Boga! Tanko, veselica! Dobro, lijepi. Eto meni Boga veselice! Još na brdu ja rekoh. Vamo je Glibajac. U Glibajcu Gaj. Pod Gajom kuća. U kući Jovandeka Babić. Nad glavom mu mlinarska torba puna. A ja čujem sitan kaz. Dakle, rogulje brišem, a sikiru pišem. Inventarski broj 7. Majko, naš ćaća ima pendere na očima. Isti je ko onaj dotur što je pelcao krave. A ima isti dotur, vidi ga. Boga ne ubije, isti li je. Isti, ajoj, vide baba, ajoj, isti. Šta je? Šta te spopalo te toliko ržeš? Brlje! Jo, ajde na kavu i kinder, te džozluke trbuće me zaboljati. Neka. Samo se ti smij, Štrebico, nijedna dokona. Ne oreš, ne kopaš, dobro ti je. A da nije bilo mene, moje borbe i ove moje naočara, ne bi ga ti majci vas cijeli dan izvoljevala. Bog te, tvoj onaj grmečki. Zaboravila si kako si kod svog ćaće obrada gula kruzu i vukla drva na leđima, a sad ti smetaju moji naočari. Ne smetaju meni, ali si smiješan u njima. I šta vršljaš po avliji rane zore ko vampir? Inventaršem. Aj, doladi se kava. Daj tu koljeku, daj. Politika, jeli? Skojevska politika, jeli? Ovo je kuća moja i matere ti tvoji, mi ćemo naš prah poljubiti. Ljubi kad ti kažem. Pa dobro, poljubit ću, ali krsti se neću. Tako. Eto ti balavoga. Neka svako svoju politiku vodi. Ajde, idite vi. A sad ti ću ja vas, idite sami. Smiljo! Gdje si, bogati Smiljo, bez tebe mi prave pjesme nema. Mora li ovaj moj zavežljaj u ta tvoja kola? Moreš to da ne mere. Baba Đuko, strpaj ovaj zavežljaj u kola. A vi djeco sjedajte na kola, polica ćete do večeri. Oj, grmeću goro ponoći
Benkačo, babi Benkačo, šta smo se dogovorili? Ma ja samo velim da ljudi odoše u krupu. Misliš li ti da kreneš jedared ili ne misliš? Kako da krenem kad ne mogu kuću da sredim? Ma šta sređuješ, vuci te izjeli. Prediraš tu te zarđale lopate, srpove i ćuskije. Cicijašiš tu i čuvaš svako zrnce ko sirota cura onu svoju muku. Da ne misliš valjda da poneseš sve to sa sobom u ono silno bogatstvo? To je nešto drugo. Dedevio. Ja to inventarišem. Hoću da bude sve po spisku i u svome redu. Sa katančinom i zakovano. Moja je to kuća i neka čeka. Zlu ne trebalo. Zlu ne trebalo? Ma ne kaniš li se ti to vratit? A? Mora čovjek na sve mislit. Mora meni botanika dozlogrt, a mora se i politika izokrenut. E da. Pa gdje ćeš onda bolan nek natrag u očevinu? Mislim, ako se baš to zanuždi, ako dođe muka dolka. E da znaš, Pepo, kazat ću drugovima. Pa ćete na konferenciji operušat ko pjevca, ko ti zaošija. I da znaš, ja, kad se jedared odavle pokrenem, niko mene natrag vratit neće. Neće i ne dam. To zbog onog djeteta, meni kako budne. A ti moraš i opet na bunkere u Tikusari preko 1000 zelengora. Ajde, ženo, sjaši mi s vrata, šta si pomanitala. Kad tako počneš, ne bi s tobom u kraj stao ni čitav opštinski odbor i to onaj od plenarnog sastanka, Bože me prosti. Nego, ajde da tovarimo. Da krećemo već jednom. Vrani se. Nemam ništa. Sve ste pojeli i popili. Daj vama tog čubana. Ne dam ja mog čubana. Ko će mene staru budit u tom banatu? Kakvom to banatu? Jes ti čula za banat? A ti znaš o banatu? A, ode svijet. Otpjevaše cure. Nek pjevaju i nek idu. Da meni ne ide moj pobratim i ja bi se ovako stari budala zaputio. Kako li si samo lijepo rekao ono, Stankino moj, razgovore moj. Zato li sam te hranila i čuvala, štenac mi jedan, da me sada mane mi nalaziš i da me brukaš. Baš lijepo, dobri moj pobratime. I još veliš, sva opora podrta i nastriješena. Nakostriješena. Nakostriješena. Pa me u samo lice gleda i grdi. Torboljo, dodijela ti kuruza, ideš da se uvališ u banatsko korito. Evo, nek me grdi i zaslužio sam. A koga to grdi i ruži? Bosna. A? Bosna ga grdi. Ova naša čemerna. Zato što je ostavlja. Baba, ti baš nećeš da zakolješ pjevca, a? Boga mi neću. Prije bi tebe zaklao. Povratine. Diš se. Ne da baba oruza. Hajdemo. Ma kuda? U banat. Ima ti tamo orozovaj kokošija volikački. Ama ko da ide u banat? Ja. Brigadni general Stanko Veselica. Bez plate, penzije i posilnog. Bez kuće i kućišta. S nogom drvenom i kobilom šarenom.
proleter od glave do pete. A za koga je Banat, ako nije za me? I ti ćeš sa mnom, ajmo. Ma čekaj, ono prije što si govorio na kostrije žena Bosna, torbo, jedan, rasplaka me ko nikomu. Pa to smo se mi opraštali od rodnog kraja. Pa sve su, vidiš, ovdje pojeli poprat. Nema mi što više čekati. Ajmo! Ajmo, pobrati me. Grebe, ovako pobrati. Pa jel, čače, ima li potoka u Beogradu? Čega? Potoka. Što? Da ponesim udicu i ovu sviranu. Ponesi svire ako moreš. I svirale, i udice, i ptičja gnijezda, i mačke skitnice, i plotove za preskakanje. Sve ako hoćeš. Ja te dobro pitam, a ti se sprdaš. Podaj čači, nek ti to ubaci u spisak, inventar. Ti, Lajavico, i bedevio laneš li još jednu, glave na tebi nema, znaš. Pa onda idi s kim hoćeš tamo u Banat, svojom materom ili s Jokom Jovandekinom.